Orasma dihita saluhutna. Tapuji matuhatta. Marede mahita sian nomor 120 tolu ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopa langit dohot tanon. Amin. Songonod dohata ni Tuhan Yesus, martua maakan na mawas malemi da hati goran, ay pabusurot do nasida, martua maakan na yas toddi, ay daun nasida do debata. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanami saliling nililingna asini rohamdo na mangaramoti hami sian naselaon rasira sanuain jala asini rohamdo na mangalehon barita naulii gabe hanguluan nami saya si maroham saya buhay marohanami jala lehot todim na badiai asa waktu si hami sude panugunugum dohot pabahenan muna balgai payan mahatam di bagasan rohanami asa mardame jala sonang hami jala lami baru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian nomor 566 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata
patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapommu donatorasmu asa martua ho jala liling mangolu di tano na nilehon ni di batam di ho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalako. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Olat nido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita na hobar tu patik naik. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Maredeh itasian nomor 688 ayat sada. Tatopotima dosata martangiang mahita. Alia manami jala di batanami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Uparhatutu jala hutopotihami do dosa dohot pangalasyon nami na gudangi di jolok. Tatap hami marhite-hite asin ni roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Mucat piak kadolok jala kumuttal akkarobean. Alayang goparasi ni rohak kuna sotupa mucat sian ho. Jala padan ni hada miauk kuna sotupa humordit. Ninna jahoba sia-si ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredeh mahita sian nomor 134 ayat sada.
hatani debata epistel di parminggota sadarion imana tersurat di bukunya kapanguhum biddu 14 ayat sada sahat rodi ayat 4 tajahama marsikat soring di ayat 4 non rapmahita majahasa dungi tuat masih Simpson tu timna gabi di ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Jadi nako ibana nuse asa di paboa tu amana doho tu inana ninado adong dohu ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Oke saya buat kamu ma ibana bahen jolmaku. Alai ninna amana dohot inana matu ibana dang adong huroha di tonga-tonga ni boru ni hanggim manang di tonga-tonga ni sadok hukta bahen jolmam ubaitung laho homa buat boru sian halak Palestin akan namar huluk jadi ninna si Simpson matu amana ikon ibana buat tomu diau ai ibana do hasoloan ni rohaku rapi tamajaha etopat alai dang diboto angkona turasna tungsian jauh badoi ai mangaluli perposiran do ibana do halak Palestin ai tongon gumonggong Israel do halak Palestin ujui olat nido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala naup peopsa amin. Maredehitasian nomor 255 ayat sada. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portivion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubon ni si Maria nagabe-gabe siaton di porbadia adorang sohabuguan ido tuhanta natumaon na bernit di panghuman ni silatus namati terpajal lo ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo laundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu doot namate au porsea di tod di porpadia jaladong sada huria na badia huria hato panyala Kristen akan na badia do diasisan ni dosa do dihatai na mandok mulak mangolu do sogot daging halak nong mate doho dihangoluan na surasuda amin.
koras madihita salhutna. Tabegema titing namasa di Huriatta Minggu 17 Dung Trinitatis 26 September 2021. Topik minggu ta mangulu songon paripe ni Tuhani, hidup sebagai keluarga Allah. Naparjolo warta umum Jemaat Namar Tamba Mamuka Minggu Sadarion 26 September 2021. Nungagabe ruas ni Huriatta ima keluarga amata janton silaban inatai Priska Diara boru tapubulun rap tolu halak dak danak ima tolu orang putri ima napinda sian HKBP Martapura Resort Batu Raja tinggal saunari di Jalan Prambanan nomor 14 sektor Kompleks Gubernur. Paduahon amang Fernando Simare-mare ST inata Elizabeth Lindrelini Boru Lubis SIP pindah sian HKBP Tapian Nauli Resort Paranginan tinggal saunari di perumahan Gria Bumi Damai nomor 6 Jalan Mubarok Tangkerang Timur sektor Pengayoman. Nasorang di hari Sabtu 10 September 2021 di basa-basa hotu hata sada dak danak boru di keluarga amata janton silaban tubuni inata Priska Diara boru tapubulun Maringanan di Jalan Prambanan nomor 14 sektor Kompleks Gubernur. Nah di hari Kamis 16 September 2021 di basa-basa hotu hata sada dak danak boru di keluarga amata J Manik Tubuninata V Boru Marbun Maringanan di Jalan Lili sektor Padang Bulan 2 Hipasdo dak danaki dohot naturasna. Suara Koinonia Pakobasion Minggu Sadarion 26 September 2021. Diakones Ruslina Hutapea Marjamita DGKP Air Kulim pukul 10 WIB. Pandidion Nabadia Minggu Sadarion 26 September 2021 di patu pado Pandidion Nabadia tu poso-poso torokna 5 halak tolu bawa dohot 2 buru. Setua pensiun Minggu Sadarion 26 September 2021 saud do di patu pa acara pensiun di amata setua saud setorus SEMBA imasian sektor Pituangin suka terus papung pelian dohita napadua hotu jolu songo dalata mandok mulate tu debata dia kapakobasyon ni amata situa saud sitorus SMBA di HKBP Pekambaruan. Bunga altar yang menyusun bunga altar untuk bulan Oktober 2021 dari sektor Padang Bulan Tolu. Pertanyaan sektor di Gerejaon Mamuka di hari Rabu tanggal 20 September 2021 pokok tama pertanyaan sektor Maringanan di Gerejaon Boima di Bereng sian live streaming pukul 19 WIB dengan channel Suara Pergudungan. Jadwal kebaktian pertanyaan sektor ima di hari tanggal hari Rabu 20 September 2021 namandohoti di Gerejaon ima siang sektor Pintuangin suka terus Pekambaru Tonga Kompleks Gubernur Pesisir Rumbai Pengayoman dohot sektor Pandau Permai. Di hari Rabu tanggal 6 bulan 10 2021 dong
jam 10 sowib imana dihuti sektor Wonorejo padang bulan sada, padang bulan 2 dohot padang bulan 3, Labu Baru, Arengka Indah dohot sektor Rintis. Alaitong do dipatu pa secara live streaming. Di suara diakonya nama ulang tahun tu sude ruas ni huria nama ulang tahun di Haru Tubuh dohot ulang tahun pardongan Saripeon Parbogason sian tanggal 20 September sahat tanggal 2 Oktober 2020 sada parhalado dohot huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun hatani depata sen Jeremia 20 ayat 10 sada alai jahobado mangdongani ahu songon ulu balang na begu tagamon monang murak situtudo nasida tahe aindang mardohar nasida haurahon nasaleleng nileleng na naso tagamon lupa mangonai tu nasida tatangnya kemaruas nihuriat tanamar sahid na di rumah sakit dohot na dijabu songon natar surat di titingon anggiat ma didaoni Tuhan ta parsahitoni ruas ni huriata nata holongi i titing na masa dohot aka kewangan boy mata jaha di sitan silan songonima titing na masa di bingkuta sarion Tuhan tama nama sumasuhita salutna horas madita salutna. Merede mahita sian nomor 204 ayat sada dohot ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti aka ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hurian itu hatta amanami inanami ita saluhutna namar minggu di tikion. Do taka amanami nanami keluarga mulutung adong na mangihutton secara live di tonga-tongannya kebagas tabi nunga sahak bihita tuminggu pas 10 pituhon dung Trinitatis tajalo majamita natinoto poni huriatta mamakuling hita sian suratnya Apostel Paulus tu si Pilemon
bidusada ayat 21 10 pitu songonom mahatana takasma tapai hutihut. Si Onesimus ope gudang dunian hiras ni rohaku di bagasa Kristus mengerodihon natamatuho. Alai alani horong ni rohai tagunama au mangelihilik. Nunga songoni au Paulus naung matua jelatariho nuaing alani Kristus Yesus. Asa huelekele maho alani anak koku si Onesimus na hutubuhod di natarihotona na so marguna do ibana na zolo diho alai nuaing marguna si tutu diho nang diau na husuru do ibana mulak tuho doso rohakku do ibana huetong naing dunia tiupok ibana asa sikapmu ibana pature-ture honau di natarateonahu ala ni barita nauli alai dangolo au mabain agia aha anggo sosia pamotoamu asa unak songon nasu terjua dengan basamu naing masian lomo ni roham atiki ala nau bain nasirang ibana sangobas yakko asa gabi saliling-liling na ibana diho ndada be naposom ibana tung lobi sian naposo songodongan na hinaholongan lumobi diau lambe hama diho manghuton ruhu tanoon tole di bagasa Tuhani asa molo dieto koau dongammu jakko maibana songonau ima sahatna horas madihita saluhna shalom di dok topik di mingguta namar suara di tonga-tongata mengulu songon paripeni Tuhani hidup sebagai keluarga Allah amanginang hita saluhuna bagas do lapatan ni keluarga di Kristenota nang di habatahot lumobi di habatahon keluarga nani rahu ni permudarun parmargaun parsahutaun hobar tu dalihan na tulutta na tatiup songon halak batak kita alaya dong ma hal ne baru na diajarkon ni Kristeno tutonga-tongata paripe ni tuhata keluarga Allah tidak lagi dibatasi oleh suku marga parsahutaun parmargau alai nunga dirahut mudarni Kristus kita mudarni Kristus nama bauri saha maitu hita gabedak pola jaladanga dong be perbulat-bulatan manang perbedaan status di tonga-tonga ni paripe ni tuhata keluarga Allah ahado keluarga Allah manang paripe ni tuhatai ima perpunguan ni halak naporsea tu Yesus Kristus nasatia marhauduhon mangulahon lomo ni rohana ala nunga di tubuh kita di bagasa Kristus. Jadi keluarga Allah itu bukan hanya sekedar manusia saja. Alai perpunguan ni halak Kristen na porsia na marhauduhon na setia tutuhani jala di tubuh di bagasa Kristus. Atong namar saudara do hita. Namar hahamaranggi do hita hape saluhuna. Asa unang adong be sia tonga-tongata na leas mamereng donganna. Na menganggap rendah donganna. Ay dos do hita harga ditobus Tuhan Yesus. Ulina itu tu jami tahun marsuara.
Di tonga-tonga di pandemi COVID-19 nak penaung lemor level tanwaing. Marsuara matu tonga-tonga ta ala turpukon. Majauho kita asalam masih haholongan. Atik tunga dong ke rumah tangga keluarga. Nah di bagasan hamaolon alanya ke persoalan di keluarga sonari. Maka melalui khotbah ini, ayo sudah mahita. Tajaga hube maka keluarga ta rumah tangga ta mardame ma. Danga dong rumah tangga na suarong ke persoalan nanti. Alai omma sada tiki na muli. Masih pada luar roha, masih ajuan. Atik tunga dong kaya nakon manang keluarga nadao salilingon. Danga dong berkomunikasi, saling komunikasi antara satu dengan yang lain. Jami tahun macai uli matutu, majoho kita. Bangun lagi komunikasi, relasi yang baik. Ana lunga parripeni Tuhani kita. Keluarga-keluarga Allah menjadi inisiator untuk menjalin kembali hubungan yang mungkin sudah hampir putus atau sudah putus. Saat ini melalui minggu ini merhiti trupuk jami tahun. Sudah mahita bau liulihon persauran na dengan di bagasan kolong nasihat watai. Ai ida madenggan nai sonang nai mulurap sahudulan akana maranggi. Ai tu sido di parbaga debata. Pasu-pasuna Psalm 130. Ini momen daksai mangaluluyak kana salah na hurang alai sudero hita adong akahahurangan halubian holong ni Kristus do pasikopon holok tai namar keluarga namar natoras namar yanakon namar dongan jami tau marsuara tu tonga-tongata. Amanami nanami huriata saluhutna. Udang do tutu si putih hota si turpuk tadi tikion. Omma surat pangele-helekon ni si Paulus tu si Pilemon. Ya si Pilemon sahalak raja tano ruas ni huria Kolose. Na mangaleho rohana mengula di tonga-tonga ni huriai mendukung pelayanan di si Paulus. Ya adong ma hatobanna na posona na marguar Onesimus. Heado pajupang si Pilemon Onesimus dohot si Paulus ditiki di Efesus. Macai tertarik ma si Onesimus mamerek si Paulus. Dibereng semangat ni si Paulus na berberita nauli. Gabi adong ma di rohana. Mulu mardongan audo si Pauluson. Radang gabi hato mabiyaw. Alay gabi sahalak na merdeka maaw. Ala ni si hol ni rohanay. Memang diulay bana mana saala. Tanga pala di patorang di bidu sa daon. Hasalaan ni si Onesimus. Alay dia ka berita-berita nata jaha. Dibuat ma hepeng ni si Pilemon jala melari ke diri maibana los pajupang ma dohot si Paulus omma baritai tung macai dibuat dohita susada barita ni ngolu ni akan aposo ni Tuhani si Paulus si Pilemon si Onesimus di pajupak ko Tuhani. Songonido bolonunga marsakap tuhata. Boy do dimulani songon nasuhar pakilala ata. Alayak kana porsia na pajupang di bagasan holong nasihat Tuhani. Saya marpanupak tunadengka doa kaparjupangan na. Perjumpaan di dalam kasih Tuhan. Ala nang bertobat si Onesimus marhite barita nauli na pinasa ni si Paulus atik pe di hurungan ibana ditiki disakapi manaik paulak ko si Onesimuson tu si Pilemon
Asa di jalo ibana dada gabe hato babe. Alai nunga gabe dongan. Nunga gabe paripe ni Tuhani. Menjadi keluarga Allah. Oma surat pangeleke-leko pangidoan ni si Paulus. Tu si Pilemon. Jala sianima berengota ahama. Si buanota di perngulota si ganupari. Na perjolo amanginang. Paripe ni tuhata do sadok hala Kristen marsia juan tagunan mengilik di bagasan holong nasian Tuhani. Paripe ni tuhata do sadok halak na porsia di portibion masia juan tagunan mengilik di bagasan holong nasian Tuhani. Oma pesan na pertama tu kita. Bahwa semua orang Kristen adalah keluarga Allah. Yang di dalamnya ada saling mengasihi, masiajuan, dan memaksa di bagasan holong nasihat Tuhani. Odona ditiruh si Paulus. Aisa si tonga adong do di ibana kuaso. Laho mamaret tahun si Pilemon jalo mau siani si buson. Alai di do ibana diaya tualui di bagasan Kristus sau mangarudihon natamatu ho. Alai ala holong ni rohai au Paulus naung matua jala tarihot ala ni Kristus Yesus tago nama mengilih-ilih. Keluarga Allah paripe ni tuhata ikum mangulu di bagasan nama sia juan nama si haholongan dak si paksa behitau. Juga ridang dipaksa pamareta iko vaksin bolo kana so vaksin dang boy sono rajol mau molo vaksin. Namar minggu perak si paksa. Apalagi di si Paulus ngama tuau. Dia menunjukkan sikap senioritas kepada teman sekerjanya bukan dengan cara memaksa, memerintah. Alai tagonam memangilik. Ayarung gupenuaing sikap dihita saunario sono. Jangan-jangan karena kita senioritas atau karena kita orang tua, sistem perintah paksa tuak ke generasi muda sonari, tuak kaya anak tahun, dak terjaluna si debi. Tak si paksa-paksa na mermingguon, na martangyangon, alai ikon na borhat sian pakilalan, dot hapur siaon tutuhan itu. Di batudu si Paulus matutu hormat respek ni bana turongan na sa ulaon. Dia tidak menunjukkan dia udah wasoi. Dia bukan orang yang egois, tetapi menjadi teladan bagi kita supaya kita masih juan, masih haholongan. Tahangulu homai di perdalanan nguluta lumobi di keluargata. Tago nama hita mengilih-ilih. Nian adong kutikina hita madok na tegas, alai tago nama mengilih-ilih. Di bagasan holong nasihat Tuhani. Lumobi ma mulu adong natapangidohon. Dekum mangilik ma di bagasan holong nasihat Tuhani. Maka perhalalu perhubes pi tago nama mangilik. Ugararom mo pilet taum airang masa bisunguni. Tapi melayani dan melayani. Semakin kita dewasa, semakin lemah tua kita, tutup patuduhom merespek dohot banget jota. Di tengah-tengah nih perdalanan ningguluta. Ai keluarga ni depata ikon na masih juado dang masih pailan. Dang masih parwaruan. Napaduahon perjupangan persauran nama buan hamubaon gabi tubuh rohana mardame masih jakonan masih sesa dosa. Sonido debata pajupakon si Onesimus dohot si Paulus.
Di pature-ture si Onesimus do si Paulus seliling di urungan ibana. Alai huhu do si Paulus marbarita nauli tu si Onesimus. Siam mental hatoban. Sian na maninggal ho tanggung jawab na ay melari ka diri ibana. Dung diulahon ibana na salah maradopot tuan na si Filemon. Dia menjadi seorang pribadi yang baru karena berita Injil Kristus. Saya songoni maka perjupangata. Ay gudangan waing bulu pajupang manang nadi kantim mak. Nyatak pula ya alai saya binigir informasi bulu runga pajupang di kanti di kode ngasing-ngasing pihatai. Bulu pajupang isan nya sekolah HKBP itu dihatai. Alai do maraka pedita ni hatai kan itu kan. Ay sunya tu sanonak ka pagulat tau nina si pata. Alai bulu dihatai do kana positif do pe mau liate mak. Mulu tak koreksi do kaparjupangata atara mata hatai. Mulu pajupak kita do keluar kata mana tahatai. Mulu Paulus justru dia menggunakan waktu itu sekalipun dia di penjara untuk memberitakan Injil sehingga Onesimus menjadi seorang yang bertobat. Mari kita pergunakan perjumpaan kita, pertemuan kita untuk hal-hal yang positif dan membangun. Membicarakan apa yang bisa memajukan, apa yang bisa kita berikan untuk kemajuan gereja dan masyarakat kita. Ikoni mana nanti? Ikoni mata hatai. Salam tumajuna perdalanan yang ulu tahu. Gabe tubuh ma namar dame, nama si jakonan, nama si sesa dosa. Ikoni do kaiko juru dame do hita sude. Mertua makasih buat dame ai guaro do nasida anak ni debata. Kualitas ni pertemuan ta. Na patuluhon. Uli ni paripe ni Tuhani dau sian perhatobanun. Jongjong relasi perhamanang giot di bagasan holang di Kristus. Jadi ini adalah momen di mana kita diingatkan lagi tentang nilai-nilai ni perhamarang gioni. Didok si Paulus dia 10 pitui asa molo dia toko au dongamu jakom maau songon jakom maibana songon au. Perhamarang gioni ikone tongota dodong atai songok kita. Walaupun berbeda-beda pekerjaan kita, profesi kita. Idobana didok di patik rayai haholongi ma debata sian nasa roham sian nasa ate-atem haholongi ma dongamu jolma doso dirib au ma menanggung utang ni si Onesimusi inna si Paulus musi di ayat 10 lalu 10 sia alai jakkom maibana dang begabe hatoban alai ikon gabe naposom iko gabe keluargam iko gabe saudaram asalam torop perberita nauli. Mari kita bangun lagi relasi persaudaraan di dalam kasih Tuhan. Bangunlah itu. Mulai itu bangun totu uli madengkam masudi. Naborati boy maneang. Sude mahita bertanggung jawab lahu mangulahuni. Di bagasan ni dihamu amanginang na tolu poin ima si peoputa. Sudah na mulak tu Yesus parholong rohai. Asabui tercapai ikut sadarat tadu holong ni Kristus nok tajaloi mabaik kita ikut masih holongan kita sama kita. Unang beadong dendam mati, unang adong kebencian. Alai mulailah inisiatif untuk mengampuni di bagasan asil tolong nasihat Tuhan. Mardongan lasni roha di permingguan tasadarion. Do mutusi di pamasa huriata do 2 ulauta na belgana perjolo padidion na badia to kaya na kota na binuan ni natoras didok dia ibu kedeta nomor 145 tanga palang las ni roha ala na terdidiau IDC bolong na roa dosa sianau. Ketika kita menerima baptisan itulah sukacita yang sangat besar
Karena kita menerima karunia dari Tuhan, menjadi anak-anaknya, menjadi bagian dari keluarga Allah. Dan selanjutnya tentu tugas tanggung jawab orang tua lah untuk mendidik dan membesarkan anak sesuai dengan nasihat dan perintah dari Tuhan. Banyak orang membeda-bedakan cara mendidik dahulu dengan sekarang, tentu berbeda. Ya aduh, jami tahun nadia rimingkui di pukul lonom. Mulu merboru, adong boru na nong anak boru. Jalan yang Jepang nama nang marhasohotan. Bulak kana toras na zulu. Waru nang burkon. Ngasumanon nang parumainon. Tersengaja do di pihak kosongoni sapu. Lakan na do, boluson na do, manang da buaton na do. Dunia roma saya di bereng naturas na ma sa kamar ditip ma waru nang. Tapi dilakai buru nang matuk sabi. Ito rodo omak no mado amang buru. Oleh sederi rupehuan noko itu paulahon ni si matuam na mutu jabu. Ay lakai ho sap. Dan ibut turang isapu ho jabu. Nah, cara mendidik anak-anak dulu dengan sekarang memang tidak boleh lagi kita harus sama-samakan. Alai na pasti dasar ojangan dididikan. Ima ikut di bagasan ajar dohopo dan nasihat Tuhan. Sadah si halasonota domulu tabua na kaya na kota tu padidion nabadia. Itu adalah sukacita. Anak adalah karunia dari Tuhan. Maka didik dan ajarlah mereka di dalam nasihat Tuhan. Tu amanami amang situa sitorus. Paborhaton ni huria mahamu. Lahu madalani pensiun. Sia tonga-tonga ni huriata. Nunga sahat diulahamu tohona munay amang. Dan diurupan ni inang naburju di sorap dohut keluarga. Sian hapar halado dohamu matcohot. Dia ketugas-tugas pakubasyo muna di huria. Alayang ko dihasit tuhaon. Terus doi seliling mangulu hamu. Ikon merberita nauli do. Ay utang tano na merberita nauli. Mau liati ma di Tuhan. Di pasu-pasu, di ramoti do amang, di leon hai pasun. Lau marhobas di tonga-tonga ni huria. Piga liling di tonga-tonga ni huria tau. Tujuluanon lam godang masih patu pamuna. Unak songon na di dok ni halak Malaysia mulu pensiun di dok. Laskar-laskar tak berguna ini kan. Itu kan. Anggo dihita tau. Lem pensiun. Lem godang. Idok si Paulus na kisionesimus na jolo dang marguna. Alay sonari nga marguna imanin. Lem godang si patu pau muna amang. Alani semangat ma sehat mahamu. Akanong niula muna sa liling 3 tahun merhobas di Huriata HKBP Pekabaruan secara khusus di sektor Pituangi suka terus merperbue main. I masih ngotonnya karwas ni Huria. Mulai siya dana na met satu na magodang na matua na sudah gogo nani hobas muna. I ngoton na sida ma akan nani hobas muna. Jalata mahita madok mauliati itu Tuhan ini. Selama di inang selilingon nunga paradehon narikot di pakubasion nyamang. Duk pensiunan non biasa doi awal pensiun saya diripu do penasu pensiun di mana. Jadi saya diingot do pe ai neng maraged da ubah hinna. Hai soni do biasa. Ale leleng musengan non o nga pensiun kape. Muliate mainang nunga di pature-ture inang. Memang soni do iko keluarga ya anakon iko gabe pendukung do. Di tonga-tonga ni perhobes pelayan di Huria. Ai hita perhalado songon na tinggal di rumah kaca do hita. Rumah kaca isude mamerek kita. Sia jolo, sian pudi, sian habirak, siamun. Lumo bisa gijang iberek tuatain.
alai gudang do makilala hasitua manang parhaladoni jabatan sehingga lupa ditugas bahwa parhaladu pelayad perhobas do nama meleho dirina jadi respect do tuak kasitua nama meleho dirina do hamuak ke parhaladu di tonga-tonga ni ulau muna si ganu pari di peleho kamu dirimuna soma mering ubah kamu. Maka saat inilah momen gereja ini untuk mengucap syukur. Nunga sahak bediula amang situasi torus ulona. Sai di batu duho Tuhan mamusena boy manurusan ulau muna. Sa sektor pituangi suka terus situa na burju tua katikinan yang ro. Selamat Tuhan memberkati. Selamat madihuria HKBPP kan baru. Papor hatus ada situa tu pensiun. Hapar haladona romat coho tangguh situan na. Buanon na doi. Jalaga bisa ada berita na uli dihita salukna. Tuhatta mamangaramuti hita, jadilah keluarga Allah yang hidup dalam damai kasih. Karena Kristus sudah terlebih dahulu mengasihi kita. Amin. Mauliati madihuali Tuhan. Naung patol hason hatam di tonga-tonga nami. Di permingguan sadarion. Nunga di jakoko hami gabi anak komu. Songon paripen ni Tuhani hami. Keluarga Allah. Naing mama si haholonga kami masih juan. Ay ganup adong beru hahurangan nami. Alayom matikina tutu mulutung adong ke keluarga na di bagasan hagaoron. Pasada na sida Tuhan. Mulutung adong akan namaraha maranggi na merselisi na toras tu yanakon om matikina hami. Masih sisa dosa. Nang dia kapardongana do parsauran. Asa gabi sira do panodang do tutu. Sadok halak Kristen di tonga-tonga ni portibion. Naung di jakoko hami Tuhan ianak komu. Pasu-pasu ma permingguan nami akaruasi huriam di sadok kulmit ni ngoluna. Aka holong ni rohana kana hinirim ni rohana. Sai patongono mo hobar tulomo ni roham. Ya kaya nakon nabinuan ni natorasna tupad didion na badiay. Dan apalang tutulas ni rohanami malanok terdidi hami Tuhan. Gabi dapotan identitas ne baru hami ima Kristen. Perguguyak kana toras pagudang-gudang di bagasan ajar doho poda na siya koy di situasi na majuon. Nang dinapaborhat sa situasi tonga-tonga huria mamang situasi torus tu pensiun. Perguguy maibana madalani pensiun lang hatutuana. Ini gudang dope si patupaon na tuho Tuhan tu keluarga nang di tonga-tonga ni masyarakat. Akan na yulana na selaw. Merperbui may dihuriam nang dia kapersoran nami. Urasi hamsian haduson nami. Mga sahun Yesus Kristus Tuhan siyoko pami mauliati madiho. Amin. Marede mahita, wud papungpilian sada A, sada B, pilih padua hol, jala tajaga hubima carak tabi. Lam ho
Laeng masuk mahita tu padidion na badia. Congcong manatoras nama buan ni anakot tu padidion na badia. Taparade deta nomor 146 ayat 1 doho ayat 2. Martang yang mahita. Ale amanami na di banua gicang, narodo hami tu jolom mapua na kadak danahon, saya si maroham. Jalo mana sida gabi anak komu, pasu-pasu jala pergugoy mana sida mangyahi hangudua sogut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan nama buat danak si didionon, tangi hokamu mahata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat purtibion ni nama dok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot tod di perbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni asiang ano. Manangise na porsia do ni di dapotan hanguluan. Alay na so porsia hona uhum sogut. Tangi ho kamu maduhot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuat danak Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisian naima na mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesusi sogo marohana. Didokma loas samu maka danahi rotu hau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajau ni debata na tuturo na hurokot tu hamu manangise pe anggo sosongo dana kibana matjalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danahi dia peho matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati daku kamu majolo hapor siau tai rapamu madok. Atong alusi hamu mahata na husukutonon. Di pangido hamu nuaing didio na kadadanakon tubagasan ninahin na porsiamuna. Beha
Na olo do hamu mamudaya na komunaun, asa diboto jala dihuton na sida hatan debata. Na olo do hamu marsuru na sida tu gereja, do tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atok tapasaha mana sida tu debata, marhite-hite padidion na badiai romahamu tujolo sasa keluarga. Ale Ramoti da Aron Sihite. Jadi di mahotu bagasan gorni de bata ama. Mahotu bagasan gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Mahotu bagasan gorni to di perbadia. Amin. Sai di Ramoti Tuhan de bata maho. Di habobongot mo tu harajaon de bata rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Olivia Jopanka Siahaan. Di mahotu bagasan goar de bataan. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tol di perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata maho. Di habobongot mo tu harajaon de bata rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Nyala Karunia Sandelo Siburian. Di mahotu bagasan goar de bataan. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni to di perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata maho. Di habobongot mo tu harajaon de bata rodi saliling-liling. Amin. Ale putra Maruli Joshua Siahan. Jadi mahotu bagasan goar de bataan. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata maho. Di habobongot mo tu harajaon de bata rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Arfan Sianipar. Jadi mahotu bagasan goar de bataan. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni to di perbadia. Sai di ramoti Tuhan de bata maho. Di habobongot mo tu harajaon de bata rodi saliling-lilingna. Amin. Marede kita nomor 145 ayat 1.
martangnya kita. Ale Tuhan debata amanami merhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasa tamya kada dana kotuho. Jala di jakokodo nasira gabi anak komu. Merhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk turian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi paneat di hanguluan na saliling-liling na. Asima roham doho dia kana toras ni danahon. Sai pergugui jala ajari mana sida manugu-nugu dana kotuho. Asarap na sida taruli dia ka arta ni harajaumu. Amin. Nuaing saha mahita tu acara paburhaton situa na pensiun di Huriata. Marede mahita bukuede nomor 10 ayat sada Roma 7 situa na pensiun rapdot keluarga. Hamudo nga sahuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Itaida donuang di tonga-tongata na jongjong di joloon. Ima situa saut sitorus SE MBA. Na mangula songo situa di huriata na salilengot di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Nunga di gohi tiki pangulaw na sida di huriata. Alani pensiun maco manasida nuang sian ulaun hasituaon di huriaon. Alani tamado tapasahat hamoleteon ni rohata tutuhata. Naong madongani jala margugoyhon. Uhut patauhon nasida salilingon. Mangula ulaon hasituaon di huriaon sahat tu na pensiun. Akub ni unedo pasahaton ni rohata hamoleteon ni rohata tu nasida. Naong makalujahon jala makarocoton ulaw tohonon nasida di tonga-tongata. Di minggu sadarion pabor hatot taman nasida pensiun sian ulaon hasituaon. Hamu amang situa saut sitorus SE MBA. Hobar tu aturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan HKBP. Nunga digohi hamu pajo nasahat tu hamu marhobas di Huria ni Tuhata. Nama dok mauliate do Huria tu Tuhata na batauhok kamu marhobas. Hobar tu tohonan nok sahat tu hamu. Nunga dihoy hamu panguluyon na pinadat tumuna ditiki matjalo tohonani. Di pasahat tamudo na pinangido ni Tuhani na madok sahat ula tohonami. Natamado si hamulete honota di huriaon nangakapangulaw doot pakawasyo muna sa liling lobi hurang 16 tahun di huriaon. Sayang gia mama perbuy na hinubasa muna na sa lilingon. Jelasai di jalo tuhat tamay gabi pilihan na khusus. Mabuan pasu-pasu tu hagagada ni hapursiaon. Dohot hatutogu ni hapursiaon di huriaon. Alani tu hita sa luhut dongan sa huria martangyang mahita tutuhata. Alede bata amanami merhite Tuhan Yesus Kristus si hokop pami. Parasi jala parholongi rohasi tutudo ho di hami. Mangasahon holong dohot asini roham dohami rotu adupamu. Pasahaton hamoleton ni rohanami siala pangurupiomu di naposom na salilingon. Nungasahat diula na sida tohonan na pinasahat mi. Say bahem maramos sa kaperbuy ni pakubasyon na sida na salilingon. Jala tupak magabi tugu hapursiyaw ni sadok kuriam tujuluanon. Makirim hanguluan si saliling-liling nai. Nang naposom nang petsiun mamuka sa darion.
saya toktong maramoti tupe marujung lau pakubasion nasida songo situa di huriaon. Saya palas marohan nasida tuho uhut saya toktong pahipas. Asa tumpe pensiun alai dan gabe macohot yang kumabuan halak tuhaluau di warmi. Tangammu nagok pasu-pasui mana masu-masu nasida dia ka ari-ari ni ngoluna. Dumobi di hari ni hatutuana. Asai toktong manaili do pakko nasida. Pasu-pasu keluarga do yanakon nasida rodi pinopar nasida. Asarap mangolop-olop nasida didengkan di basami. Aku ni dang lupa hami mangidoho Tuhan. Akahagaleon hahurangan di dungan nami otaga di pakkubasion na nasalilingon. Holong bima na makukupi sa luhuna. Pinuji maho Tuhan, rodi saliling-liling na. Amen. Nuay ko pasatami matiki, desturta, lau matjahahon, kapensiun sian distrik 22 Riau. Surat ketetapan pensiun penatua nomor 22.01.01 garing 02.01 garing 001 garing 9 Romawi garing 2021. Preses Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 22 Riau berkedudukan di Pekanbaru. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP, memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Sintua Saud Sitorus SE MBA, tempat tanggal lahir Pasar Melintang 18 Juni 1956, ditahbiskan 11 Desember 2005, pensiun dari penatua HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Distrik 22 Riau, karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 26 September 2021, Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau, Preses Distrik 22 Riau, Pendeta Hantus Hutapea STH MM ditandatangani. Ale naposo ni debata. Situa Saud Sitorus SE MBA. Mardongan pos ni rohani debata ama, anak dohotod di perbadia. Hupa borhatami mahamutu pensiun hasituau. Sai di parar tuhatta mapakos basiomuna na selingon, jala di ramoti mahamu di ari-ari di ngulumuna dope tuak katiki naroon. Amin. Nuai kupasatami matiki lahu madukata sian utusan ruas sektor Pituangin suka terus amang besi hobing purut tusa perhaladu situ en putar-putar pasahat cenderamata tu situ na pensiun para tahunan no do situ na pensiun pasahat ton hata mulyati. Oras ma dihita na huparsangapi hami inang pendeta sudia matahe parhalarun ni huriata HKBP jalan nang tua Pekanbaru na hu haolong hami bisok kami jongjong songon utusan sian ruas ni huriata imana sian sektor Pituangin suka terus pasahaton hamuletaon ni rohata tua mang situa Sitorus
rabdohot keluarga. Dinauksahat tohonan nasida hasituaun naung diulahun nasida selama 16 tahun lebih kurang di huriat tahun. Diamang situa nami sitorus rabdo keluarga dison. Molo tu kami sadiri peamang inang napasahaton hamule tahun ni rohanami. Di sudena panguliaun muna. Peladenan muna di huriata lumobima di sektor tapi tuangan suka terus. Kubere kami doa mang di loja muna. Jala di usaha kamu do. Daktar dahamu amak kubere kami na usahat marumur ono 15 tahun. Tok-tok sari dongan itu hata hamuna mangulaw na situa muna. Di huriata lumobima di sektor pituangin suka terus. Dangadong amang naboy terpasahatannya maksitua siya kami ruas tuhamuna. Holatang yang pasahaton nami dalan nami madok mauliat itu tuhata suak-suak inak tuhamuna. Asang dia toktong dilihat tuhata umur nagajang dihamuna nang hakipason. Rabdot keluarga songoni manang yanakon nang paparamuna. Tujulan narion tok-tok tuhata na madongani hamuna di parangulo siya pari. Lumobi amang dia tua-tua muna pala di bagasa sadarion. Nian saya dong de selama meladeni. Hasituau kamu na di huriat tahun. Adong daya kaparsahiton naro. Lai sudi nai sitagamot tadi satu hata. Alai pos doro hata di tuhata. Dilihat do dihamuna hahipason sahatu tikion. Ima nata halason amang. Inang jala ima nata hamulat yo tuhata. Tuksongoni pehata nabuy hata mauliate. Do tangyang pasahatam itu tuhata. Iman daboy terpasahatam itu hamamang. Sadi dongan itu hata mahamuna dia tu muna tu akarina naing ro. Rabdot keluarga. Rabdot to pamuran sudena dohot yana komuna. Butima horas mauliate. Utusan Parhalado mang situa en putar-putar. Horas madihita salutna. Nahu hormati kami amang Padita Resort. Nahu hormati kami sude pangula nagok tiki. Nahu hormati kami damang dainang rodi sude hita na pungu di bagas coron itu haton. Na parjolo madok mauliate hita tua mata debata pardingga basa. Di siala asi dohot holong ni rohana. Di lehon di hita hahipason. Boy hita marpungu di bagas joroon. Ima dinalaho mamuji pasangapon warni tuhatay. Jala au jongjong dison sebagai utusan ni Parhalado ni Huriatta. Jadi dihamu amang situa nami lima situa S siturus SEMBA. Madok mauliate kami sian Parhalado ni Huriatta. Ima tutu di siala naung sahat diulahamu tohonan hasit tuau ni. Jadi kami pe madok mauliate tutuhan mauliate ma di amang songon sian hat kami Parhalado ni Huriatta. Holan hata mauliate do nabui si pasahaton nami. Saya anggia matong ditangyang nami. Dinalaho madalani purna bakti hamu.
dinong pesiun sian hasitua onon sai tuhat tamatok tong na mengalihon halipason di hamu amang situa nami alai marpangidua kami diakka junior muna sotong lupa hamu maniroi hami akana poson alana hami pe haduan menyusul dotong molo biliat tuhattaro gajang umur hahipason ba ikut tiruan nami do hamuna sahat tohonani ulah honon nami jadi amang tak pula gajang dohonok kobe dina madalani purna bakti hamuna dohot keluarga dohot sude ianakon sai di pasu-pasu Tuhan matong hamuna jala sude pakko basio muna selama kurang 16 tahun kurang lebih ati adong na kurang lebih di parsawarata asa mangidu mahami saling maaf memaafkan mahita amang asa bui dengan akka parsawarata tujuluan ni arion alana adong dohata madokon tidak ada gading yang tak retak jadi naso siap panagama pe olodosian pakatayon silap jadi di gagasan tikion pangiduan nami asa saling memaafkan mahita amang situa nami jala say di marurat marparbui matong pakubasyo muna selama 16 tahunon di huriat tahun jadi dohonom matok songon nidok ni situa-tua napurat tano-tano main narangging marsiranggongan molo tungpe badatta pada udao to ditaima marsigonggoman sa eme sita batua main na perlinggoman ni dekim namokmok amat tadi bataro silihot tua saluhut nama hita di parorot songonima hata sian hami songon utusan ni parhaladu ni huriatta horsma Waing pasahato ni huriatta ma cendramata tu situ na pensiun berite para tota romahamu jolo mau lihat tema di tuata nau persangapiami amang pendeta resort sude parhalado dot amanami inanami ruas niuria nang ya nakonami sekolah minggu remaja dot napaso gulung dison jongjong doami amang inang mewakili hita salutna napungon dohot sude ruas niuriata lau pasaton hata hamalateon dohot hamalaton niuria songon cendramata tu amanami situa saut sitorus SMBA tu amang situa meliate mamang di sude pakobasio muna di tengah-tengah niuriata sadarioma dina di jalamu pensiun asituaon sian tengah-tengah niuriai di pasat uriata ma hamalateon songon cendramata tu amang jadi lasmanir lani amang majalosa pasatami majo cendramata jadi di Tikion melihat tema di ruas niuriata
Nama sosoi hami songon parhalado asatong di pasahat songon ucapan terima kasih tuaka parhalado na pensiun dok na mutasi. Jadi ujawa ko kami ma adorang so pasatami. Gereja AKBP Pekanbaru Jalan Nang Tua nomor 36 Pekanbaru mengucapkan terima kasih atas pelayanan Situa Saud Sitorus SE MBA sebagai parhalado dan Sintua di sektor Pintu Angin Sukaterus. Masa pelayanan 11 Desember 2005 sampai dengan 26 September 2021. Pekanbaru 26 September 2021 atas nama pimpinan Jemaat AKBP Pekanbaru ditandatangani Pendeta Bakti J.C. Tumorang MTH. Jadi tangyang nami mate amang selamat memasuki purna bakti asituaon. Sehat-sehat mamang do inang sude keluarga di pasu-pasu tuatama pakobasen amang di sektor Pintu Angin Sukaterus nang di Uriata. Ima sian Uriata horasma maulatema. Nilau matik kitu hamu lau maduk kata di tunga-tungata. Nahormati kami amang Padita Resort do keluarga. Nahormati kami amang inang Pangulan ako tiki. Nahormati kami dong aku situa ama do ina. Nahormati kami ama nami, ina nami, anggi nami, iboto nami, nang akka pinaribot, maradusude hamutahe, nadong di bagas coron. Parjolo ahu do nokudo mauliate parjolo tu amat bata. Ala dilehon sahatu napurda bakti hami boy marhahi pason. Amanginang parjolo do honoku tu hamu padirar sedot dot amang pagulan nago tiki nang dong aku akasitua calo situa. Nasa lelengon mulai bertugas kami di gereja Agay Bekoton, mungkin gudang do akahahurangan nami, gudang akka kesilapan nami. Baik di perjalanan, baik di pakatayon, manang di pamerengan nami pe. Lumobi mai molo aka mungkin diskusi tak, taringot tuhuriat tahun. Posrohan nami dihamu amanami nanami Pangulan otiki, nang dia kadong aku parhalado. Mulutung adong akan hurang lobi ba unang batok kamu inon nadeng kanima pa tiop hamu di bagasan rohamuna suksongoni nang di dong aku aka Pangulan ako tiki lumobi situa matae odo sibangidoku tu hita saluhuna tetap hita aka situa nakpenak purna bakti au sonari. Anggo pangidoku asa totok boy dengan huriah kabipion marsada hamu, marsada hita. Molo nga marsada situa alana hita do perpanjangan tangannya karuas boy mai dengan sude taulahon buaka pengembangan nadong di huriah kabipion. Anggo hita tu Pangulan tiki sadalad do hita saluhna disude akasiulaon. Alay aha pe keputusan bekon masih amin-aminam mahitatong kompak ido anggo naboy dengan disada ulaon disada huria lumobi huria ton huria na balgado
Ngata berik sadiri dia kahurian asing. Ala sodos rohani situa susah huriai. Epekna tudong ata akaruas ma. Jadi pos rohaku di purna baktiau di bagasat sadarion. Tuhamu akadong aku situa, calo situa. Sadama rohamu mangula di huria hakabipion. Di hamu amanami nanami. Marasude hamu tahe. Nadong di bagas joron. Lumawi secara khusus di sektor Pituangin. Ala rutin di martugas di sektor Pituangin. Amanginang takas doi godang sipata akan asala diakka pakatayon. Nang diakka pedalanan niba pe, pangalakon niba. Suaksone nang persoduk bolokon. Posrohanami. Dang buanomi itu bagas rohamuna. Salpuho non muna dosi bagas rohamuna. Jala posrohanami nauli tiyo pemunak tujuluan nyarion. Anggo hami amanginang ido peharwa naboy tarulau kami selama kami martugas lebih hurak 16 tahun di gereja HKBP Kotaon. Alani posrohanami dihita sa luhut na lungobi. Say ningot do songon hata ni akan tua-tua na perjulu. Dihita ganup napuran sirata bulung hinagyo ni akayina. Mulo tungadong akan nahumurang parlakayon nami, pagkateon nami, pamerengan nami, au pribadi sungoni nang inatta pasuduk bulun salpo kamu may siya bagas rohamuna. Imahata naboy tarpasatami tuhamu amanami nanami pangulan agotikki. Saksongoni nagtulong ako aka parhalado. Nang lumobi dihamu aka amanami nanami naposobulong hahanggi boto ruas ni HKBP Kotaon. Mauliate ma dito hatta, mauliate manang dihamu na sa luun na butima. Dulmamu. Taparadi medeta nomor 10 tulu sada jongjong mahita. Sumi. Tatangnya kumapiliata. Alede bata amanamina di Banua Gijang. Oro haroruan di salut sileo-leo nadengkan dohok nasau di basa na mau diutus. Upasatami masian na lihomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na khusus di jelom. Pasu-pasu may jala ramuti asau perhasia kami pilihanon. Patibulho karajom mo di tunga-tunga ni huriam dohok di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti tordim, asalam utadahami goreng ni sileo-leo mitu hami, asalam gilgir hami maduk mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomoni roham di banua tongong songon na di banua gijang. Leho matu hami sadarion hangulua di siapari. Sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangagu. Pasu jala diramuti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jalasi marohana bidaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar homadamena tutodim. Oras marita selamat hari Minggu.